Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli birta thanmang Thare Ajoy Ronghang lapen nanglitum langbom lake Birikman. Aya, ungthum ta dokok amat kangni ta huk ave si lo. Pini ilitum chopha ponji lake alangli men ke Bajigar Bey pusi pu, ilitum kadokave sitame chinilo. Karbi Anglong adang chot ta kali, Bharat adang ke alangli si chethang pluplo. Alangli fake account khuli, suri suri account khuli at pen nimsopi aphan anong keju noi ke alangli henlo pusi pu. Alangli labangso account pen penang anan nimsopi aphan alangli anong jutanglo pusi ilitum arju ponlong. Lapen alangli ke inut pir langdamelo pulotang pirthe pardik nai abang lo. Alangli lin kep dokok ajoine si pirthe kardik lang sitame inglum pon ranglo pusi ilitum arju ponlong. Lasi kadokave alam ilitum alangli pen le chini ponlonang. Alangli non neli riar esi dolo, alangli men lake Bajigar Bey. Lasi alangli pen le itum chini ponlonang angton sitame. To tangte ilitum achihu chiput pangcheng ponlonang, alangli pen le angton alam sitame chini ponlonang, alangli men pi apot Bajigar Bey pu chi-irlo ne, labang ke ilitum chini-un-edetlo pusi alangli pen le angton alam itum klarsap pen arjudunlonang. Lasi alangliphan neli arju ponpo. Tangte nangliphan kopuson pensi lapuson Bajigar pu amen abang nangke-ir longloklo, mate nangli men lapuson ke chelong-ikloklo, labang nangli paklar ik pame tha. Kadokave aphan kardom. Pu anchor nangkarju alam apot puthot lamvoi pidun thupo. Neli men lapuson kachelonglok ke aphrang ne bihek ako ahut nepo abang laso film kelang chet ahut ne tame adung ni dunlun pen langdunsi haladak lam arjan along kacheparjan abangpi aphan nening kedokdun ong, don-o pen nening kedokdun ong amat non anta ning dokver amatsi ne men anta chelar plotlo, lasi Bajigar pu chibironglo. To tangte ilitum la hidamde amen menlo ke la-an apor nangnelo, hala neli phone sitame storage kompik 2 GB vet lapen ke RAM ke lake chethansi joklo lo MB vet, neliphan ke arleng kethe atum sitame nangnampi ik-edet, lasi ilitum da halaso alam le, athepi alam le chethan namphilonang. To tangte neli nangliphan pini kechengsi nangkarju abang ke lahenlo, nangli kadokave pangrumpet pen fake account phai ko-an bak doji, labang nangli nangpachini ik tha te. Ta, pachini ikpo. La fake account pu abang ke neli phone ko-an ma plang kethe keding lapu klangsak an ke dolaplo pu ho, ingdoi nangset anlo ho, hisap si un-e. To tangte nangli ante lapu-an fake account ke-onglo je, nangli phone along ke chejang je setlo. Tangte nangli kopi aphansi la kakhuli ma labang nangli pachini ik pame tha. Laso fake account kakhuli-i kechengsi ke lapulo, aphrang neli ning chedok ning chehang arloso nangchongthui tekangdet amat aphi an ke ne ta asapso ining kekang pen ajoine si kaprek kaprek amen pen fake account khuli-olo. To tangte ilitum arju ponlong tanglo, alangli pi apotsi lapu-an fake account ikhuli ke-ong ret ma pulo tangte alangli inut animsopi pen aning chedoklo lapen animsopi abang anukan phekangpo ma kajui pusi ilitum arju ponlong tanglo, lasi alangliphan non itum arju ponthulonang, alangli la fake account ikhuli pen kopusonsi alangli ale longlo ma. Tangte nangli la fake account kekhuli pen nangliphan halabangso animsopi nangnukan nangphekangdet animsopi nangli chelongthulo ma? Labang rat atum karju aphan chonghong pronglo. Pachini ik tha. Ta pachini ikpo. La fake account kechengsi ke isi khulilo. Halaso arloso animsopi aphan text lo ajat lo tame animsopi abang chevang thuthedetlo. Lapen ning kangthulo, la isi nat pen ke dorde pusi akaprek kaprek tame lapu khuli ponbom khuli ponbomsi non abang ke do-olo. Amat inut aphan det de anuttin animsopi, apinsopo atum aphan anta pusi chongthui iprelo. Ha arloso amen pen dolo, apinso amen pen dolo, amatsi neli abang ke asapso ekdom bang aphan hedi, sonlo kachongthui pen nening karong dokoklo, amatsi khuli bom khuli bomsi non ta pu-an ta dambomlo yo. To tangte nangli lapuson klem iklemlo, tangte nangli hala comment meme henono la Facebook along punon, ajat along punon nangli comment meme henono pale dundun. Lasi halabangso comment pipe aphrang nangli kopuson nangli ning dono ne ma? Pipe aphrang le kosonsi ning kedono thek hela. Bang kopine ason bak lapu post pleplo pute, ne abang ke thang mathathe ajat je po. Tokdun der der, tokdun plum plum der detiklo. Aphi an ning dono nelo the, laso account ke logout plotpo, akaprek pai lutlipo, kosonsi ning dono hela. Tangte nangli ke la Facebook punon, ajat punon, la social media along an bang hana nong kejo nai nai abang ke nangli henlo bo. Nangpatherak re ta un-edetlo je, ahok alam pusi neli nang-arju pon nangkoklo. To, nangpatherak duk apot chorolo, anke nangle jong hele nangpatherak tame therak thekthelo neke. Kabuji je dat abang mati di. Lasi bang aphan so nongno kejo ajat abang ke Asapso chepaduk ta nangne ajat nangne. Athe kopi apot ma ke, non emek pen apu thekdun lokpo. Avi avong chinidundelo. Lapupo anong jothap joprupo. Antame nongme kevanji aphan ke asapso hedi, kosonlo research kori nangkok, chepaduk nangkok titik. Kopi alamsi chingki, konatsi kedam, komat pensi chingki ma. Lahai chepaduk selet ajoine si, neke lapu emek pen thekdun long prilo pote, nongnolo kejopo. Chorolo nangli lapuson alam nangpaklar apot, lasi alomso neli nung thak-ik-o. Tangte neli nang-arju-ik ponpo la neli nu chephu kesek ho. Nangliphan nangkarju pon abang ke lahenlo je nangli lapuson keklem pen ajoine aphong aphong jail kedam ta batai dopiklo, hem kangsam kachethap abatai dopiklo pusi neli arjulong lapen la hem kangsam kachethap along ke record ke nangsi paprang chenglo pusi neli arjulong. Tangte nangli hadak kedo ahut kopuson son kopuson pensi nangli apor padamlo lapen kopuson pensi nangning cheparonglo lapen kopuson si hadak pen nangli nangbarlo, labang nangli pachini-ik tha. Ta pachini-ik po. Ne lapuson hem kangsam kedodam ke bangphan fake account kangpu pen nongno kejothap kejopru pensi hem kangsam tame dodamlo. Tame hadak kedodam ta rengmepik pu amatsi ho, ekdom la kedodam kecheng ako lo pute ha district jail along lele ako lock up along lo pute ajo police atum nangkesap priya achin pen nangketheng lang keso lang kangsam pen nangkenim nangkemai lahai ekdom birik amihi nangkepangnim lahai di domepik pu amatsi ho, ekdom chom arong theklong-et anpin. Lapen hadak jail lerok lo pute pu pirthe hem anat ta kachingtung ke dodo. Tame haladak an kejoi lapen mek kejang adim dak kejoi, pe kangthak tame epak kejoi lo. Amatsi keselet ajoine si lahai tame choklemdun nangkok lo athe, hadak ke chotdun nangne, chodangdun nangne, kam klem nangne. Pu mek jang chot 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 po hadak doraper atum aphan akeheno tovar thanpon long ke. Rat atum, tangte pini pen ilitum chinipon tanglo je alangli pi apotsi hem kangsam damlemdet titi ma puke. Alangli hem kangsam kedam ke lahenlo je alangli chom arong kelang damji aphan lapen ke eson abang ke alangli hadak damlo pulo tangte an akejoi chopon longlong pu lasi alangli hadak an kejoi chodamji aphansi alangli abatai batai hem kangsam damlo puta ilitum aphan non pachinipon tanglo. Lasi nanglitum sitame an kangsam an kejoi kechoponji ninghang pulo tangte nanglitum hem kangsam dam-iknon lapen hadak nanglitum chom arong kopu-an alon do mata nanglitum thekdam longji pusi alangli pen itum pen pachinipon tanglo. Lasi neli pini alangliphan poho sitame arvak ponpedetpo athe itum abatai tin sitame alhi sarpo chohangponlo pulo tangte ilitum poho sitame arvak ponpon. Poho epak ave sitame itum pachithi pachithi sitame arvak ponbom. Sitame non ephong abang neli piponpedetpo athe pipon ma pulo tangte lake ilitum chini hurlo je alangli ke ilitum Karbi Anglong chot ta kali, Bharat adang an pen anong kejuno kechengsi angdeng keledun abang lo lake fake account kekhuli pen, amo vangve account kekhuli pen. Haladak pensi alangli ke nimsopi do-an lapen alangli jirpo jirpi chelang un-e do-an sitame alangli hadak pensi ington unbom lapen ke anong no jodunbom pusi ilitum chinipon tanglo. Lasi alangliphan neli ilitum Karbi apoho abang ke phanghong tungtelo lapen anong jo tungtelo, lasi alangliphan neli pini arvak pon-ik-elo. Athe poho ke ilitum arleng kesar mate manpeng kedo atum aphansi ilitum arvak ponchot, lasi alangliphan ke neli ining kehang kehang karvak ponji. Lake hala neli hem asor apini abangsi neli arvakpo pulo, bonsitame neli non amat keri damtong hekthedetpo pusi mo arni kapreklo. Tangte neli pini ilitum achihu chiput ke lapu-ansi ington pon-ikkokpo. Lasi non ilitum kachopha pon alhi sarpo Bajigor Bey aphan sitame toi pon-ikpo, alangliphan chorolo, alangli kevang apot chepaduk apot akeng pen vang sitame. Lasi non alangliphan toi pon-ikpo, nangli dam-ik melo. Kejutlo. Alangli chepadukpik gamosa sitame nangchi-ilok. Rat atum, nanglitum nelitum a-channel nang subscribe dun-ik tha, share tha. Ilitum cherap seroi lonang, neli ke kavedet ajoine si pini sitame nanglitum angno lapu-an akimi ason epaklang pon-ik thekthedetlo. Athe nelitum ke mo pen sitame chethan pon-ikbomlo. Nelitum ke low budget pensi bonaibom lapen ladak mohet table kaikai ke nelitum do, table sitame ape lim ponpon. Sitame labangso table sitame pini neli hem asor apini rakdak pon ma neli pachi-ikdetlo ma avedetlo. Lasi nanglitum nangrapdun-ik tha nelitum aphan labangso channel ansose kachingthur pon-ik thekji aphan. Lapen nanglitum aphan ansose ning nangparong ponbom thekji aphan. Kardom. Kardom Karbi Anglong, pini nelitum Birikman Production YouTube channel ahin pen nanglitum aphan choro parpiklo. Neli nangkachoro alamthe ke lahenlo. Netum chiklo jonni parchet anvelang netum a-channel kangpu ponbom sitame pini an netum 5000 subscribers par pon-ik-etlo. Laso apotsi kadokave nangka-subscribe dun atum aphan an sitame ning aklong pen akero pajirlo. Nanglitum along arnam hirjume ansose padun nang. Lapen nangkelangdunver atum aphan sitame akero pi parpiklo, nanglitum nangkelangdun pen ajok nelitum sitame ansose lam arjan kaselam ponji aphan itum ining rung ponbomlo lapen ining sitame arong ponbomlo. Lasi nanglitum sitame subscribe krelang pulo tangte nelitum a-channel subscribe ra nelitum aphan nangcherap pontha. Nelitum along instrument mate kenangji kenangsot ason avedet apotsi nelitum a-video quality lahoi sitame me-o-edet titilo. Lapen kam kedo-o pen ajoksi nelitum edit abang sitame la-an pame-o thekthedetlo, bonsitame lahoi apot ke diya tha. Nanglitum kevangjilang arni an pen sitame nangcherap ponbomlote nelitum sitame bor-i ponbom thekpo. Lasi neli lam abang ningje-elo, la-ansi nanglitum aphan kachoro pajir chotlo. Kardom.